Azul akk fell-awen. Amek ttilim? Ad awen-d-iniɣ nekkini, yeɛǧeb ara akk lḥal akk. Ad aɣ-netta ussan-agi leḥḥuɣ s sin iɛewzen. Ahna. Ad uɣaleɣ d ccix lǧameɛ tura. Waqala, waqala, waqala. Tura kihi kan ad tent. Yiwen uɛekkaz, heggaɣ-t-id i Karim Ṭabbu. Bac ad k-d-iniɣ a Karim Ṭabbu, axaṭer ad nuɣal ar lmedrasa-nni lislamiyya n zik. Ad k-d-iniɣ a Karim Ṭabbu, lmabadi awel november, islamiyya, tawra ziraɛiyya. Wagi a Karim Ṭabbu, wagi dayen, ḍeqqer-iten ar les toilettes, tu tires la chasse d'eau. Ur d-yeggri la awel november, la mabadi islamiyya, la ddin Ṛebbi. Teggra-d la Kabylie. Ma yella d aqbayli keččini. Ha? D idammen n uqbayli. A mreḥba yis-k. Ama yella d tmesxir, aga tmesxir ɣef iqerray-nneɣ. Ha-t-an d acu i k-d-heggaɣ, heggaɣ-ak-d aɛekkaz. D aɛekkaz-agi i k-d-heggaɣ. Ur nesɛi ara nekkni les clashes ad ntiri fell-ak. D aɛekkaz. Ad k-neṭṭef aɛekkaz i tmurt taqbaylit. Ad nuɣal ar yiwen nniḍen. Ad nuɣal ar yiwen nniḍen. Wagi qqaren-as Docteur Saɛdi. Ad nesɛa un intellectuel i tmurt-nneɣ. Yesɛa parti, isem-is Docteur Saɛdi. Ah là là. Yerna iḥrec, ha? Très intelligent. Ansi as-tekkiḍ i Larebɛa d asawen? Wellah ar am Larebɛa i yexdem. Ansi as-tekkiḍ d asawen? Ma truḥeḍ sya, ad k-d-yekk sya, ma truḥeḍ sya, toujours d asawen. Wa Saɛdi. Acu ad d-yawin tura xwali-k i Wehran, neɣ anef-aɣ tura i wannect-agi, wellah ma tuqeɛ-iyi. Mi ttuɣaḍ lḥal, les questions i k-d-posin ɣef l'indépendance de la Kabylie, terwiḍ-tt akk. Ma teqqareḍ l'Algérie ad tuɣal d la Californie. Dɣa ṣṣeḥ-ik tumneḍ s la démocratie en Algérie? Anda ara yili l'islam, tella la démocratie? Aṣraɛ i s-teqqareḍ i lmut waqil kečči. Anda ara yili l'islam, tella la démocratie? Yaxi tessneḍ l'islam a Saɛdi, neɣ ala? Baba-k d lḥaǧ Ɛmer. Ah, yaxi iḥuǧ-d baba-k. Zeɛma ma iḥuǧ-d neɣ qqaren-as kan lḥaǧ Ɛmer. Ad tessneḍ la démocratie, axi? D acu-tt? Ad tili d, il est incompatible avec l'islam. Impossible, impossible. Impossible. Impossible akk ad tili la démocratie anda alin inselmen. D lekdeb. Tella leḥwayeǧ nniḍen. Tebɣiḍ ad tewwḍeḍ ar uynas. Mazal-ik ixawa xawa, mazal-ik tumneḍ s l'Algérie ad tuɣal d la Californie. Ad tuɣal d ireẓẓan, ad tuɣal d aberriḍ. Aha, deg wasmi telliḍ ar ass-agi. Ara nettwali d acu terriḍ l'Algérie-agi. Yaxi tettekkiḍ ula d kečč tefkiḍ afus. Ahan tura aytma-k akk hna daxel la merde. Keččini tselkeḍ-d iman-ik. Ad tleɛliɛeḍ ɣef iman-ik ar Kanada, ad telḥuḍ anda k-yeɛǧeb, ad tketbeḍ tiktabin, ad txeddmeḍ les conférences. Ah? C'est grave, hein? Ar tura ur k-ɣaḍen ara waytma-k? Kra n wanda ten-tezzuɣreḍ acḥal ayagi. Ah, tesseḥnunufeḍ, terriḍ-ten d imeṣleḥ, terriḍ-ten d abali. Uɣalen d l'Algérie, yes-sen i ttbaliyin. Mazal tugiḍ ad testeɛrfeḍ s dadda-k Ferḥat. Dadda-k Ferḥat d azamul, yif-ik. Yif-ik di kullec. Ad tekkateḍ keččini ɣef la Kabylie indépendante, ah, neɣ ɣef l'autonomie. Yelha wakka tettɛiciḍ? Keččini yelha. Mi ugad i k-ittabaɛen, wellah ma yelha fell-asen msakit. Ṛwan lmeḥna, ṛwan lḥif. Iǧadarmiyen, ipulisen, lkazirnat, kul aviraj s iǧadarmiyen. Axi teffɣeḍ, axi tɛiceḍ di Marseille, a yiwen n ccmata, ad k-t-id-iniɣ. Tettɛiceḍ di Marseille. Yella wasmi i d-tmugreḍ iǧadarmiyen? Aql-ik d aberrani dagi. Tu es un étranger. Yella wasmi i d-tmugreḍ iǧadarmiyen? Yella wasmi i d-tmugreḍ ipuliḥen? Keččini deg uɣrib, di Friḥa ar uɣrib, tesɛiḍ sin ibarajen. Yiwen di Friḥa, yiwen à la rentrée n uɣrib, yiwen à la sortie n uɣrib, pardon. Sin ibarajen. Yiwen d lɛesker, yiwen la police, tlata ibarajen. Yiwen d lɛesker akked la police, mi ara truḥeḍ ar uɣrib, wayeḍ ma teffɣeḍ i uɣrib kan ciṭuḥ, iǧadarmiyen. Tufiḍ tagi telha i tmurt-ik taqbaylit? A yiwen n ccmata, tettruḥuḍ ar uɣrib axi. Mi kečč ssnen-k, Docteur Saɛdi, ɛeddi. Mi meskin Ḥmed Aberkan, meskin, ḥbes, kari. Ad teswiyin mu d-wwiɣ ara lbumbat. Ah ya Docteur Saɛdi. Ayen ur tettxemmimeḍ ara ɣef tmurt taqbaylit. Tettxemmimeḍ kan i tserwalt-ik. Xemmem ciṭuḥ i tmurt taqbaylit. Aql-i fkiɣ-d kan un exemple. Ini-yi-d acuɣer si Friḥa ɣer uɣrib tlata ibarajen bac ad truḥeḍ ɣer uxxam-ik. Ayɣer? D tagi umi teqqar la démocratie keččini. Wagi d le RCD. D wagi i d-tesnulfaḍ deg wasmi telliḍ di le RCD. Ini-yi-d acuɣer. I kemmini, a tinnat, aɛekkaz-agi nniḍen. Ah, a Karim Tabou. Anwa k-ittawin ar lḥebs, d Leqbayel neɣ d les Algériens? Anwa k-ittawin ar lḥebs? Mabadi l-islamiya, awal Nufamber-agi k-ittawin ar lḥebs, neɣ d Iqbayliyen? D nekkni i k-ixedmen, ɛni les frères ad hedreɣ. Puisque tu interdis même à tes fans de porter le drapeau amazigh. Tessneḍ d acu d drapeau algérien keččini? Tessneḍ keččini d acu d tarix n l'Algérie keččini? L'histoire algérienne tessneḍ? Ruḥ ini-yi-d anwa d Buluɣin, anwa d Ziri, a Karim Tabou. Ur ttnadiḍ ad tḥewwseḍ ad tfehmeḍ. Ad tḥewwseḍ ad tfehmeḍ ɣef win i k-id-yewwin ar Msila. F Lamir Ɛebdelqader-nni i k-id-yewwin ar Msila. D win kan i d jeddi-k keččini. Wagi tbaneḍ ɛla kulli ḥal. I keččini a Docteur Saɛdi, d acu k-ixdem Ferḥat tura? Ferḥat, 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 Ferḥat. Ah, ini-yi-d amek, aql-ak kečč tessneḍ, tẓewreḍ. Ini-yi-d amek ara nexdem un pays. Ini-yi-d, l'Ukraine-agi d-theddreḍ akkagi, xi meẓẓiyet. Ha? Kanada, kul ayen yesɛa, Marikan. Sɛan akk, c'est des États fédéraux, sɛan akk drapeau. Ay nekkni, amek ay atmaten? Nekkni tameslayt-nneɣ, ad tqebleḍ a Docteur Saɛdi, ad theddreḍ taɛrabt, ad ḥettmen fell-ak taɛrabt azekka, wa k-kksen tameslayt-agi n teqbaylit, neɣ setti-k temmut dayen, tu t'en fiches. Kečč tessneḍ ad thedreḍ taɛrabt, mais setti-k, je suis sûr et certain, xas di Wehran i d-tekker ur tessin ara ad tehder taɛrabt. U yerna, jamais ssinin Wehraniya, Qbayliya, neɣ Zwawa, neɣ anda ẓriɣ, neɣ Zwaf, neɣ. Nettraḥ toujours ar ɣur-sen. Ẓer Docteur Saɛdi. De toute façon, Einstein yif-ik. Wellah ar k-yif. Aql-ak-id ad terfdeḍ cclaɣem-ik, ad terfdeḍ uqemmuc-ik. Ah, ruḥ kan ad tessusmeḍ meqqar. Eǧǧ amkan-ik, xaṭer tḍergeḍ amkan-ik. Teččureḍ d aberriḍ. Ulac d acu txedmeḍ s le RCD-agi. Tu n'as rien foutu. I tmurt taqbaylit, bien sûr, ah. Mais pour l'Algérie, sxedmen-k. Sxedmen-k, anwa ixesren, d ugad i k-itebɛen. Ahla daxel la merde, awal tenniḍ-id. La Kabylie dans la misère, la misère. I keččini, trefheḍ, ah? A yiwen n ccmata. D ayagi ara d-iniɣ, ha-t-an uɛekkaz i Karim Tabou, ha-t-an akk uɛekkaz i, d aɛekkaz i wen-ilaqen, d aɛekkaz. Ixuṣṣ-iken uɛekkaz. D ṣṣeḥ a Saɛdi, tesɛiḍ lḥeqq. Ah? Les Catalans sṭerḍqen lbumba, nekkni jamais nesṭerḍeq lbumba. Nekkni asmi ara nesṭerḍeq lbumba, ur ẓriɣ anda ad d-tegriḍ keččini. C'est grave. C'est grave ayagi txeddmeḍ akka. Wellah ma yecbeḥ fell-ak. Wellah ma yecbeḥ fell-ak. Teɣriḍ, tfehmeḍ, tesɛiḍ lqima, tettwassneḍ, bac ad tewteḍ amek ara tɛiwneḍ la Kabylie. Sqerreɣ-k yiwwas. Ruḥ ar les médias français-agi, ar TF1, hḍer-d ɣef la Kabylie. Impossible. Impossible. Pourtant, zemren ad k-id-ɛerḍen. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Mais jamais ad d-thedreḍ ɣef la Kabylie. Ayɣer? Ayɣer? Parce que xwali-k n Wehran. Ɣef annect-agi. Ba, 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 ba. C'est grave, hein? Là, c'est grave. Imi ak-iniɣ nekkini llan les Aberkan di Lmerruk. Llan les Aberkan. D'ailleurs, ussan-agi telɛeb JSK akked les Berkan. Llan les Aberkan di Batna. Llan di Qsenṭina. Llan. U yerna d yiwet tfamilt akk. Llan deg At Dwala, llan deg At Yanni, llan di Friḥa, llan deg Uɣrib. Incroyable, mais vrai. Llan di Lezzayer. Ah, le plus grand journaliste Ḥamid Aberkan, tessneḍ-t. Temlaleḍ même yid-s. D la famille. Le plus grand avocat di Alger, Ḥusin Aberkan, la famille. Ɛebdelmaǧid Aberkan, ex-ministre de la Santé, Qsenṭina i yezdeɣ, d la famille. Ṣafi, ad nettru fell-asen wigi. Aɣleb akk ziɣ la famille, nekki. Nekk d acu ttnadiɣ a Saɛdi? Ur k-ttnadiɣ ara nekkini l'Algérie ad tuɣal d la Californie, ttnadiɣ la Kabylie ad tuɣal la Californie. Ad ttnadiɣ laṣel-iw, ad wteɣ ɣer lǧib, ad ddmeɣ la carte d'identité, ad ttaḍsaɣ. Ah? Ttwaliɣ tmerki s teqbaylit, s trumit, s l'anglais. Ulac akk taɛerbubt-agi. Ad magreɣ taplakt aɣrib, ttwaliɣ merki s teqbaylit. Ɛẓazga aɣrib s teqbaylit. Friḥa aɣrib s teqbaylit. Ad agi ttnadiɣ nekk a Saɛdi. Ttnadiɣ laṣel-iw. Ad d-rreɣ asteɛfu n lejdud-iw. Wa sɛuɣ drapeau ula d nekk. Wa sɛuɣ ayla-w, wa sɛuɣ akal-iw, sɛuɣ tameslayt-iw, wa ad gerrzeɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, sin iɛawzen. Lukan kečč d ṭabbu-agi ad teddaklem, wellah ma nezmer ad ten-nerẓ. Imi keččini a Saɛdi, hat, rẓiɣ-k. Keččini weḥd-k a Karim Ṭabbu, rẓiɣ-k. Mais lukan i sin yid-wen, ad d-ternum Ferḥat, wis tlata. Ruḥ rẓ-iten tura. Wellah ma terẓem-tt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.